بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. Karena itu marilah kita الرحمن mencarikan contoh teladan dari salah seorang ummul mukminin yang bernama Ummu Habibah Ramlah إياك نعبد binti وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmu shalihat alladzi khalaqa sa'ilal kainat thumma assalatu wassalamu ala sayyidis sadat. فقال تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين وبهدي يهتدي المهتدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا صدق الله العظيم. Alhamdulillah kita awali pertemuan pada subuh yang sangat mulia ini bersyukur kepada Allah atas rahmat limpahan kasih sayangnya. Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kita umur yang panjang. Semoga semakin panjang umur kita semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam kita sampaikan kepada junjungan alam baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidil Awwalin wal Akhirin, Imamul Muttaqin. Walaupun kita tak pernah berjumpa dalam dunia, semoga bersua di yaumul mahsyar kelak nanti dan mendapatkan syafaatul kubra dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaum muslimin hadirin hadirat jamaah rahmati Allah Subhanahu wa taala. Tidak pernah kering tinta menulis tentang sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian pula ummahatul mukminin, ibu-ibu orang yang beriman yang mengajarkan kepada kita tentang hidup dan kehidupan dalam ibadah dan bermuamalah, dalam keluarga yang sa'adah, yang sakinah, mawaddah, warahmah. Oleh karena itu, dengan rahmati Allah, keadaan keluarga adalah sebagai dasar dalam merangkai kebahagiaan. Orang yang bahagia dalam keluarganya, insyaAllah akan bahagia dalam berbagai sendi dan sendi kehidupan. Oleh karena itu, marilah kita mencarikan contoh teladan dari salah seorang ummul mukminin yang bernama Ummu Habibah Ramlah binti Abu Sufyan. Ramlah binti Abu Sufyan. Tentu kita mengenal nama ayahnya Abu Sufyan. Mungkin kita belum dalam siapa anaknya, bernama Ramlah binti Abu Sufyan, yang tidak lain adalah Ummul Mukminin, dan beliau adalah tempat kita merujuk bagaimana hidup dalam keluarga. Jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pada awalnya beliau berkeluarga dengan seorang pemuda yang baik nasabnya, baik pula bagi pekertinya, bernama Abdullah bin Jahsh. Abdullah bin Jahsh ini jangan dirahmati Allah, orang yang alim, luas wawasan pengetahuannya, mendalami ilmunya, terutama tentang Alkitab yang terdahulu. Karena dalam perjalanan hidupnya ini Abdullah mulazamah belajar dengan Waraqah bin Naufal. Ya, orang kalau bersama orang yang alimlah dia. Kalau orang bersama orang yang berseniman, seniah dia. Maka ini orang yang mulazamah dengan Waraqah bin Naufal, alimlah ia tentang Alkitab terdahulu.
Hamba Allah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, hiduplah Ramlah dengan suaminya Abdullah bin Jahsh. Hidup dia bahagia, tentram hatinya, tenang bersamanya. Karena dengan orang yang berilmu mungkin tidak kaya hartanya, tapi kaya pengetahuannya. Ini membuat beliau dapat hidup bahagia dengan suaminya. Tatkala datang fajar keislaman, datang baginda sallallahu alaihi wasallam mengajak manusia untuk beriman kepada Allah, beriman akan hadanya hari akhirat. Terbukalah dua hati suami istri, Abdullah bin Jahsh dan Ramlah binti Abu Sufyan. Masuklah mereka ke dalam Islam. Jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dan karena pada waktu itu orang-orang Mekah mereka menyakiti orang-orang yang beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berangkatlah suami istri Abdullah bin Jahsh dengan Ramlah untuk hijrah ke negeri Habasyah. Inilah disebut dengan hijrah yang pertama, hijrah ke negeri Habasyah. Jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, berangkatlah Abdullah dan Ramlah binti Jahsh dan bintu Abi Sufyan ke Habasyah. Tapi sesampainya ke Habasyah, maka sayangnya Abdullah kembali kepada agama awalnya. Tetaplah Ramlah sekarang menjadi muslimah yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan tak lama kemudian Abdullah menghadap yang kuasa. Tinggallah Ramlah menjanda seorang diri di kampung yang jauh di sana. Jauh keluarganya, suaminya sudah tiada. Tinggallah Ramlah dengan berduka karena tidak ada yang menyertainya kecuali seorang ananda perempuannya yang hidup bersamanya. Memang zaman rahmatullah ketika kita menyendiri, anaklah sebagai permata hati. Suaminya sudah tiada, hiduplah sekarang Ramlah bersama anandanya. Allah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, disebutkan dalam tarikh, walaisa laha illallah, tidak ada menimalinya kecuali Allah Subhanahu wa taala. Allah berikan hatinya hati yang sabar, hidupnya yang menyendiri dan penuh dengan kesusahan. Jadi jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, betapa orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dalam suka dan duka ia bisa menikmati bahagia. Inilah Ramlah binti Abu Sufyan. Allah yang memuliakan, baginda sallallahu alaihi wasallam tahu keadaan Ramlah yang jauh di sana. Maka setelah baginda sallallahu alaihi wasallam hijrah ke kota Madinah, ditulislah surat-surat kepada para al-muluk, pada raja-raja untuk memeluk agama Islam. Di antaranya adalah Raja An-Najasyi. Raja An-Najasyi dikenal lembutnya, baik budi pekertinya, baik perilakunya, dan orang yang datang kepadanya begitu luar biasa. Maka jemaah rahmat Allah Subhanahu wa taala, hiduplah Najasyi dan beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hamba Allah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam menyampaikan kepada Najasyi untuk meminang baginya Ramlah binti Abu Sufyan. Ramlah yang jauh di sana, jauh keluarganya, menyepi dan menyendiri, sedih beliau di sana. Maka baginda sallallahu alaihi wasallam menyampaikan kepada Najasyi agar Najasyi meminang untuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ramlah binti Abu Sufyan. Hamba Allah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Najasyi sami'na wa ta'na, patuh akan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengirimlah seorang jariyah, seorang perempuan yang namanya Abrahah. Namanya Abrahah. Adalah perempuan yang dikirim untuk bertemu dengan Sayyidah Ramlah.
Jemaah rahmati Allah, sesampainya kepada Sayyidah Ramlah, maka kata perempuan ini, innal malika yaqul inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad arsala yakhtubuki li nafsihi famadza taqulin. Wahai Tuan Ramlah, raja mengatakan bahwa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menyampaikan untuk meminangmu untuk diri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana pendapatmu? Bagaimana pendapat? Inilah cara yang terbaik. Tetap meminta pandangan. Kita hendak mengawinkan anak. Ananda kepingin ayahanda mengawinkan engkau dengan si fulan. Bagaimana pendapatnya? Inilah ayah yang bijaksana. Jadi jemaah rahmati Allah, kira-kira bagaimana perasaan Ramlah? Sarrat Ramlah lihadil bushra. Senangnya Ramlah, sururan aziman, begitu bahagia beliau. Bahagia yang pertama karena yang meminangnya Sayyidul Mursalin, Imamul Muttaqin, orang yang luar biasa, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Senang luar biasa. Jadi sedih yang tadi luar biasa berubah menjadi bahagia. Makanya Rasulullah ketika beliau hadir dalam majlis bertemu dengan seseorang, orang yang sengsara, berubah menjadi bahagia. Jadi jangan rahmatullah, salah satu apa yang dapat kita kerjakan sebagai satu ibadah adalah memasukkan kebahagiaan ke dalam hati orang lain. Apapun, entahkan sepotong kata, entahkah sedikit sedekah, bahagiakan orang lain walaupun hanya dengan sepotong kata. Allah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, lalu kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam meminta An-Najasyi agar mengirimkan seseorang untuk menyempurnakan perkawinan itu. Kemudian dilaksanakan satu walimah di istana An-Najasyi. Hadirlah kaum muslimin dengan bahagia, diadakan satu khanduri untuk perkawinan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan Ramlah binti Abu Sufyan. Ternyata istri Najasyi juga luar biasa, memberikan hadiah kepada Ramlah, wangi-wangian dan seterusnya sebagai tanda kebahagiaan. Allah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tak lama kemudian mereka yang ada di Habasyah bersiap-siap untuk hijrah ke kota Madinah. Maka Allah yang dimuliakan, kaum muslimin di sana, baik laki-laki atau perempuan, dan bersamaan dengan itu akan hijrah ke kota Madinah bersamaan dengan Ummul Mukminin Sayyidah Ramlah binti Abu Sufyan. 9 menghantarkan beliau untuk bertemu dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hamba Allah An-Najasyi mempersiapkan perjalanan, memberikan semua persiapan. Berangkatlah mereka ke tepi pantai, karena dahulu tentu lewat perjalanan laut. Berangkatlah untuk menuju ke kota Madinah. Di kota Madinah sana sudah disiapkan satu walimah yang besar. Siapa yang menyiapkan? Orang yang dermawan bernama Utsman bin Affan. Orang yang kaya hatinya, yang kaya jiwanya, dan kaya segala-galanya. Inilah Utsman bin Affan. Maka hari ini pun kalau kita umrah dan sebagainya, kita masih kenal wakaf Utsman bin Affan. Orangnya sudah tiada, tapi namanya, wakafnya masih abadi untuk selamanya. Maka alhamdulillah, bagi kita yang punya harta benda, jadilah Utsman bin Affan. Wakafkanlah apa yang kita miliki, agar ketika kita sudah tiada, tapi nama kita tetap ada dan kebaikan tetap mengalir untuk selama-lamanya. Jemaah rahmati Allah, Utsman bin Affan. Ya, jadi di sini dikatakan bahwa Utsman bin Affan menyiapkan, ya, wa awlama Sayyidina Utsman bin Affan walimatan hafidatan, menyiapkan satu walimah, tempat berkumpulan, naharat fiha dabaiyah,
bukan satu onta, bukan satu kambing, sejumlah onta, sejumlah kambing disiapkan oleh Utsman bin Affan. Ini uniknya begitu. Utsman bin Affan ini semakin banyak beliau bersedekah, semakin bertambah kekayaannya. Ini unik Utsman bin Affan. Jadi Utsman ini semakin hari bukan semakin sedikit hartanya, semakin bertambah dan bertambah. Maka betullah dalam hadis qudsi Allah mengatakan, unfiq alaika. Coba kau beri, aku akan siapkan pemberian untukmu sebagai gantinya. Memang secara matematis setiap pemberian akan mengurangi, tetapi dalam kamus Allah Subhanahu wa taala setiap pemberian akan berlipat ganda ganjarannya dan tambahan harta. Jadi jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kehadiran walimah itu datang kaum muslimin berbahagia di walimah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka baginda mengatakan, aulin walau bisyah, laksanakan walimah walaupun hanya memotong seekor kambing. Oh, penting walimah. Untuk apa? Memperkenalkan, mempermaklumkan betapa perkawinan itu bukan hanya suami istri, tapi keluarga kaum muslimin menyaksikan dan ikut berbahagia. Kalau kita bahagia, ikutkanlah orang lain untuk menikmati kebahagiaan kita. Itu yang paling baik. Jangan bahagia sendiri saja, tapi ikutkan orang lain untuk berbahagia. Jadi jemaah rahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam konteks seperti itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun kembali dari peperangan Khaybar dengan kemenangan yang besar. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika kembali mendapatkan keponakannya yang bernama Ja'far bin Abi Thalib. Ja'far orang yang hijrah ke Habasyah, sekarang bertemu Rasulullah di kota Madinah, senang bahagia, lama tak bersua, rindu kepadanya. Inilah satu pertemuan yang luar biasa. Karena kalau kita mencintai seseorang, kalau lama tak bersemu, ada rindu, ada kerinduan itu, kemudian bertemu, Masya Allah bahagianya luar biasa. Maka baginda ketika bertemu dengan Ja'far mengatakan, ma'adri bi'ayyihima asar, bifathi Khaybar atau biqudumi Ja'far. Saya tak tahu apa yang paling bahagia saya, apakah karena kemenangan di Khaybar atau bertemu dengan Ja'far. Dua-duanya satu kebahagiaan yang luar biasa. Tentu kita jemaah rahmatillah punya sahabat, punya teman yang baik, yang saling merindukan, itu kalau bertemu bahagianya luar biasa. Jadi jemaah rahmati Allah, pertemuan yang dinantikan dan terwujud di kota Madinah. Tentu masih ada cerita yang belum kita ungkapkan. Apa? Pertemuan dengan Sayyidah Ramlah binti Abu Sufyan. Sayyidah Ramlah binti Abu Sufyan jauh di negeri Habasyah. Hari ini dihantarkan beliau untuk bertemu dengan baginda Rasulullah SAW, dan tidak lain adalah suami beliau. Jemaah rahmati Allah Subhanahu wa taala, bahagia Rasulullah dan bahagia istrinya Ramlah binti Abu Sufyan. Allah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, beliau baginda Rasulullah memerintahkan Bilal menemani Ramlah untuk kembali ke rumahnya, dan beliau kemudian kembali kepada Ramlah binti Abu Sufyan. Kalau waktu itu Ramlah sudah berusia 40 tahun. Jadi jemaah rahmati Allah Subhanahu wa taala, sungguh bahagia itu bukan karena umurnya, tapi karena bagaimana hatinya. Dalam keluarga yang perlu dibina, yang perlu dibangun adalah kebahagiaan hati, agar kebahagiaan itu akan menjadi abadi. Maka jemaah rahmati Allah, walaupun Ramlah sudah umur 40 tahun, tapi kebahagiaan tidak akan menguranginya. Amma Allah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Ramlah binti Abu Sufyan, wanita yang cerdas, dan lebih dari itu wanita yang menjadi ahli ibadah. Karena kalau
istri kita menjadi ahli ibadah, insyaallah anak-anaknya pun akan bersamanya menjadi ahli ibadah. Nah, jadi ibu paling dekat dengan anaknya, maka oleh karena itu ramlah sebagai ibu yang ahli ibadah. Allah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, beliau ketika beliau beriman, ayahnya belum beriman, Abu Sufyan belum beriman. Inilah keunikan bahawa hidayah Allah berikan kepada siapa yang dikehendaki. Allah mengatakan, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Wahai Muhammad, engkau tak bisa memberikan hidayah kepada siapa yang kau kehendaki. Allah lah yang memberikan hidayah kepada yang siapa yang dia kehendaki. Maka berbahagialah kita pada hari ini, jemaah dirahmati Allah. Kita tak pernah bertemu dengan Nabi SAW, tapi lewat lisan beliau kita mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang kita katakan tadi, walaupun kita tak pernah berjumpa dalam dunia, semoga suatu saat nanti kita akan bersua dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena orang nanti akan dikumpulkan bersama siapa yang paling dia cintai. Kalau kita mencintai Rasulullah, kita akan dikumpulkan bersamanya. Nah, maka itulah penting kerinduan dan kecintaan itu, di mana Allah akan mengumpulkan dengan siapa yang kita cintai. Zaman rahmatullah ta'ala, kemudian Abu Sufyan pun datang bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk memperpanjang perdamaian Hudaybiyah. Namun kemudian perjanjian Hudaybiyah tidak diperpanjang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam konteks seperti itu, maka Abu Sufyan kemudian dia bertemu dengan anaknya yang tidak lain adalah Ummul Mukminin Ramlah binti Abu Sufyan. Tentu sudah lama tak bertemu dengan ayahnya, sudah lama kerinduan kepada ayahnya, bertemu dengan ayahnya. Jamaah rahmatullah subhanahu wa ta'ala, maka Ramlah pun mengajak ayahnya beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tentu Abu Sufyan tidak bisa menerimanya, dan dengan 1001 alasannya, maka jamaah rahmati Allah subhanahu wa ta'ala, hingga pada akhirnya Abu Sufyan pun kemudian menjadi pengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jemaah rahmati Allah Subhanahu wa taala, maka di penghujung kehidupan itu disebutkan lamma mata abuha Abu Sufyan wa huwa muslim, ketika ayahnya meninggal dan saat itu Abu Sufyan sudah menjadi pengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka betapa bahagianya seorang anak, bahagianya Ramlah binti Abu Sufyan dengan keadaan ayahnya di penghujung hidupnya. Maka jemaah rahmati Allah Subhanahu wa taala, kemudian beliau mengatakan, wallahi inni kuntu an hadhil ghaniyah laula anni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tahidda ala maytin fawqa thalath illa ala zawjiha fa innaha tahiddu alaihi 14 wa 10. Kata Ramlah bin Abi Sufyan, demi Allah aku sangat merasa kehilangan ayahanda, yaitu Abu Sufyan, yang waktu itu tentu beliau sudah menjadi muslim. Andai kata aku tidak mendengar baginda Rasulullah SAW bersabda bahwa tidak boleh seorang perempuan yang beriman kepada Allah dan beriman kepada hari akhir untuk melakukan ihdad, bersedih kepada mayit lebih dari 3 hari. Tak boleh lebih dari 3 hari, kecuali untuk suaminya, maka dia berihdad selama 4 bulan 10 hari. Kepingin lama untuk bersedih, tapi Nabi tidak membolehkan. Begitulah kesedihan kepergian ayahanda Abu Sufyan yang lama sudah beliau, kemudian beliau di akhir hidupnya beliau beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah kenikmatan dan kebahagiaan bahwa di penghujung hidupnya beliau bersama anaknya Ramlah binti Abu Sufyan. Jemaah rahmati Allah,
Semoga kita semua mendapatkan anak-anak yang soleh, yang salihah seperti Ramlah binti Abu Sufyan. Beliau adalah anak seorang tokoh musyrik Mekah yang awalnya tidak beriman kepada baginda Rasulullah SAW, tapi pada ujungnya beliau bersama anaknya beriman kepada baginda Rasulullah SAW. Demikian yang dapat kita sampaikan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولقد أشرت لنعت من أوصافه تحيي القلوب تهيج الأشجان، والله قد أثنى عليه فما يساوي القول منا أو يكون ثنانا، لكن حبا في السرائر قد دعا لمديح صفوة ربنا وحدانا. وإذ امتزجنا بالمودة ها هنا نرفع أيدي فخرنا ورجانا للواحد الأحد العلي إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا، مختاره وحبيبه وصفيه زين الوجود به الإله حفانا. يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى اقبلنا أجب دعوانا. أنت لنا يا ذخرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا. أصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ ربي إن أخطانا. واسلك بنا في نهج طه المصطفى ثبت على قدم الحبيب خطانا. أرنا بفضل منك طلعة أحمد في بهجة عين الرضا ترعانا. واربط به في كل حال حبلنا وحبال من ودى ومن والانا، والمحسنين ومن أجاب نداءنا وذوي الحقوق وطالبا أوصانا، والحاضرين وساعيا في جمعنا ها نحن بين يديك أنت ترانا. ولقد رجوناك فحقق سؤلنا واسمع بفضلك يا سميع دعانا. وانصر بنا سنة طه في بقاع الأرض واقمع كل من عادانا. وانظر إلينا واسقنا كأس الهنا واشف وعاف عاجلا مرضانا. واقضي لنا الحاجات وأحسن ختمنا عند الممات وأصلح عقبانا. sama-sama. يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا. يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا. يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا. بالمصطفى صل عليه وآله ما حركت ريح الصبا أغصانا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.